Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wa Malawi osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amangolankhula chilungamo, ndipo zili ndiwo uzichitenga chilungamocho kapena uzichinyozera, ndipo ine sindizasiya chifukwa ndimalankhulira anga osaukawo amene amakhala ndi mawu koma mwina kuti apeze mpata uti alankhule zimawavuta mu dziko la democracy limene ine sinimaopa wina aliyense mu nyengo imeneyi imene tsopano DPP ikulamulira tsopano dziko lino. Ndipo tikamapereka malangizo tikufuna kuti anthu a DPP aziyenda mu direction yabwino. Zili ndiwo wa DPP azitenga malangizo amenewa kapena ayi. Koma nangofuna ndikuuzeni kunena kuti ine sindimaopa wina aliyense. Ndipo olo nditamangidwa lero sindinganyumwisidwe chifukwa sindizasiya kunena chilungamo. Leronso ndikutengerani mu nkhani zazikulu mmene akukumana nazo Amalawi, zimene Amalawi akudera nazo nkhawa makamaka kuchokera ku ulamuliro umene wa MCP. Ndalero ndikutengerani ku immigration kumene anthu ambiri akuzunzika kwambiri. Komanso ndikutengerani ku Lilongwe Rural West kumene maziphunzitsi akuzunzika pakana lero masalale yawo sanalandire. Komanso tiunikira za bungwe limeneli la ACB limene chilikhazikisireni pakana lero palibe chimene apanga, ndipo sindikuonapo chifukwa chonena kuti ACB izipitirirabe kumagwirisa ntchito taxpayers money, chikhalire nicho palibe any meaningful development, any positivity imene apangapo pa nthawi imene akhala kugwira ntchito muno Malawi zothana ndi Katangale. Katangale kuno ku Malawi ndi wa anthu osauka, koma anthu olemera amene osamabayi koma amangokhululukidwa. Komanso amakhonza kuwamanga ndikukawuza pasogolopo kuti tilibe umboni. Kwa ine ndikuona ngati Anti-Corruption Bureau ndi unorganized crime imene bungwe lake ndilongofuna kuti anthu azilandira ndalama ma compensation kuchokera kuboma, ndipo azinamiza anthu ngati akugwira ntchito yeni. Andi panayenera kuti inu a DPP tikamakuuzani zina ndi zinazi mukuyenera muzimvesesa kwambiri, chifukwa ine sindikuonapo reason yonena kuti tikapitirire kukhala ndi bungwe la ACB. Kunali bwino kulithesa chifukwa bungwe limeneli silikuthandiza Malawi. Koma mwina tisanafike pa nkhani zonsezi zimene ndakutengerani kunena kuti tiunikira za ku immigration, tiunikira za maziphunzitsi ku Ministry of Education, komanso tiunikira za nkhani ya Anti-Corruption Bureau ACB, nangofuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti boma linasintha. Ngakhale inasa kuvomereza boma linasintha, ndipo pano pa president sopano sichakweraso tuiya. President ndi Arthur Peter Mutharika, ndipo zili ndi iweyo uvomereze kapena usavomereze. Koma izizi zimene mukuyamba izizi a MCP kumafuna kumaononga ma state house, ma state residences, siku lina wina azalira azaona china ameta nkhanga mpala chifukwa chonena kuti Amalawi sangalole. The DC analanda ufunuka lero na upeleka kwa oyenera, ndipo ndichani chingamula mbuye mulungu wa chilungamo. The DC
mumaona ngati zizakhala choncho. Mulungu sangalole kuti ana ake azizunzika. Ngati kuli ulamuliro umene Amalawi azunzika kwambiri ndi ulamuliro wa Chakwera. Andi leroli ngati Chakwera ndi anthu ake sakufuna kuvomereza. Izozo zangokhala kuti anthu mitu yawo sikuyenda bwino. Koma ndi mmene chinayendera chisankho chijacho ndi blow yayikulu kwambiri yapa mphuno, ndipo mphuno yonse inaswekera pompo. Munayenera muvomereze. Izi mukupanga zomaononga ma state residence, kumapaka manyi, kuma makoma a nyumba za boma, makamaka kukamuzu palesi, kunzuzu, kusanjika, ndi nzomvesa chisoni zimene sitinayembekezere. Kumene kujako kwakhala ma president ambirimbiri, kapena tinene kuti Malawi muno mwakhalamo ma president kuchokera nthawi ya Kamuzu. Kamuzu atachoka kumene kujako sanaonongeko zinthu. Komanso kunabwera Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi atabwera kuzakhala president, anagwira ntchito wake ndi kusiya udindo wake atasankhidwa anthu ena. Sana ononge. Komanso Bingu wa Mutharika atabwera kuzakhala president, anagwira ntchito wake ndi kuchoka. Komanso Mai Joyce Banda anagwira ntchito yotamandika mzimayi, anthu ena ngakhale ankamunyoza. Anagwira ntchito yabwino ndipo atalephera anachoka pampando opanda kuononga china chilichonse. Chimozimozi so Professor Arthur Peter Mutharika atalephera zisankho za 2019 anapita ndikukhala ku nyumba kwache ku Mangochi ndikumadya nsomba kumene koko. Koma iniyo lero mutalephera ndiye mwamba kuononga ma state house, kuononga Kamuzu Palace, kuipa kamanyi, kuba kumene kujako ng'ombe, kuba mitengo. Pakali panopa mitengo ndiye ikubedwa, kuba kumene kujako mazebula, kuba zinthu zosiyana-siyana, komanso kupita kusanjika ndikukachita ruti mokwanira. Izizi ndizomvesa chisoni. Andi ndikanakhala kuti ineyo nali ndi udindo, lero likanakhala siku lomangana. Ndipo umayenera umange kumene koko wankuluyo. Facha padakale pano president Chakwera alibe immunity ina iliyonse. Even olo chief of staff anayeneyo amangidwe chifukwa zinthu zimene zaonongedwa zija za Malawi. Zinthu zimene zaonongedwa zinachoka ku makobiri a Malawi. Andi nchitidwe umene munayenera kuti inu a DPP musaulekerere. Palibe chifukwa chokuti muzikayikirana kumbuyo. Kodi ine ndi maziwa zambiritu. Palitu ena andale amene akuoneka lero ngati ndi a DPP, koma zuloli anali akudya, akucheza limodzi ndi Chakwera. Ndikumakatenga kumene kujako ma millions kwa Chakwera kuja, akati chonchonso abwere nthawi zina ukuku masana ku DPP ku, azioneka ngati ndi a DPP. Usiku kumakacheza ndi Chakwera. Izi mukuyenera musamale kwambiri inuyo a DPP. Si onse amene mukudya nawo limodzi lero, si onse amene akukuchemererani lero, ali anu enawo ni maplanti. Akufuna azitenga ma information. Even ena amene asala ku state house kapena kuja kumachedwa kuti ku office of president and cabinet, mukoza kumatenga ngati ndi anthu anu, koma ali ma plant amene akufuna azitenga ma information azimene inu mukuchita ndikumakapereka ku MCB. Mukuyenera musamale kwambiri. Andi nkhani imene yochita ruti kusanjika, ku Kamuzu Palace, kumene kulilongwe, kunzuzu, kumafika saizi yomapaka manyi makoma, muitenge seriously. Chifukwa anthu amene wawa aonesa kunena kuti ndi anthu oyipa, amene sakufuna kuvomereza kulephera kwawo. Andi ngati sakufuna kuvomereza kulephera kwawo, ndiye kuti pali vuto lalikulu. Pali vuto lalikulu. Just like mene akupangira ma organization ena kapena mabungo ena ngati Adimak. Boma litathesa mabodi. Tikunena pano ku Adimak anthu akukumana mwachinsisi, kufuna kubisa zinsisi, kuononga maumboni, amene anaba ndalama zokwanira 900 billion. Ku Adimakiko anthu akukumana kumeneko. Kodi Malawi muno munali phwando. Tapita ni mmasite osiyana-siyana, Zomba, Nzuzu, Blantyre, Lilongwe, mukapeza kuti malo ambiri analandidwa ndi awa amachedwa anyamata azikwanje. Akulu ma ministers ena kumapezeka ndi malo maplot 300 chakuti, 600 chakuti. Kusonyeza kuti zinthu zimene zidaphweka kwambiri. Choncho awawa MCP wa amene aononga nyumba za boma wa
akuyenera kuti aone chimene chinameta nkhanga mpala. Ndikanakhala ineyo kuti ndili ndi mphamvu kwambiri, kunali kummanga president kapena chief of staff, chifukwa zinthu zizachitika at their watch. Izizi sizinayenere kuchitika muno Malawi. Lero ndikutengerani ku immigration inu a DPP. Kunena kuti ngati chilipo chinthu chimene chiti chikupwetekeni kukubwerako ndi nkhani ya mapasipoti imene ikuzuza anthu kwambiri muno Malawi. Ena anachita kuchokera kunja kubwera kunoko kuti azapangise mapasipoti azibwereranso ku ntchito, koma tikunena panopa anthu akugona ofesi ya Mzuzu, ofesi ya Mangochi, ofesi ya Lilongwe ndi maofesi ya Blantyre chifukwa chofuna mapasipoti. Passport jasopano imene inkaphweka kaleja inasanduka chida china chake chozuzira anthu kuposa sogo adimagi kumene anthu ankakhalako kale ndikumagulako chimanga cha yero. Nkhani ya mapassport iyi muziwe kuti ise political issue, ndipo inu a DPP ngati simuyang'ana mkatimo muli anthu ena amene anayikidwamo ncholinga kuti azichita sabotage kumabisa pakana data oti kampani imene yabwera kuzapanga za mapasipoti ikulephera kuchita print mapasipoti chifukwa cha anthu ena antima oyipa amene amalitenga ziko lino ngati ndirawo, kumaona ngati zizakhala chonchobe pakana kale. Lero liziko linasintha, munayeneranso inuyo a DPP mulowe ku immigration, muyang'ane akulu ena angapo amene akusokoneza immigration. Kumaso wa even paper la laminating ni jalo, laminating paper lokuti apangire laminate passport. Kumaso wa nditu data yokuti apangire ndondomeko yokonzera mapassport anthu osiyana. Kumaso kuli madiru opya kuti munthu apeze passport amene yokuti analipira kale, ena akumalipira 300,000, ena akumalipira 100,000, ena 200,000, akakha kuti zavutisisa ndi 40,000 kuti angompezera nambala yokuti iyeyo akalipire. Izi ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Munayenera kuti inu a DPP pamene mukuyamba kuti muyambe ndondomeko yoyendesa ziko lino muyang'ane kwambiri nkhani ya mapasipoti imene iyi ngati simuyang'ana ndi diso lotuzukamo chimene chichiza kugwesani. Chifukwa ngati pali nkhani ina imene yagwesa achakwera amene sakumvesa lero, amene aba ngakhale ng'ombe, kuba ng'ombe, kudula mitengo ku State House, amene sakumvesesa kuti chachitika ndi chani, siku linanso zimene ziniyo zizakupezani. Nkhani yachiwiri tikufuna tiyang'ane kuvutika kwa maziphunzitsi muno Malawi, makamaka amene angolembedwa ntchito kumene. Tikuyang'ana lero chigawo chapakati ku Lilongwe Rural West kumene maziphunzitsi kumeneko akutha mezi iwiri atasaina ma GP1 forms koma sakupasidwa ndalama zawo. Akapita kuti akafunse ku maofesi ako education akungotukwanidwako, kumakalipiridwa ndi kumaopsezedwa. Izi ndizomvetsa chisoni. Kwaona maziphunzitsiwo ali parenti, kwaona maziphunzitsiwo kwawo sikumeneko angobwerako. Kodi anthu amene waachita survive bwanji? Munayenera kuti mukamapanga zinthu zanu m'maofesi mu, makamaka inu aku Ministry of Education, mukhale ndithu ndi mtima womaganizira, muzikhala ndi human face. So iyiso ni nkhani yachiwiri yonena kuti inu a DPP muyang'anire kwambiri, chifukwa mukasiya zimenezi zikamachitikabe zonse zizibwera kwa inu, komwe tchimo limene lili analipanga ndi anthu ena. Tchimo limene lili ndi anthu ena ladalada, ndicho linga azinena kuti inu a DPP ndinu anthu osokonekera, inu a DPP simukwanisa kulamula ziko lino. Kodi tuwapangana mapulani woopsatu, mapulani woopsa. Ndipo ngati simusamala mukatenga cha Yesu choncho ndikumakhala nacho kubanira kuti anthu akutameni kuti iniyo mukulamulira bwino zikoli, anthu amene ati akupwetekeni ndi amenewo aku Central Region aya aujene awa achewa amene ankazithiramo nthawi imeneyo kuti ati Malawi muno alimo 14 million. Aikidwa malo osiyana ma district osiyana, even ku Adimaki kumene kuli chinansanganya
ku Admark kuli zinthu zoopsa kwambiri. Apa pamene boma lalamula kunena kuti mabodi atha. Tikunena pano abodi ya Admark akutukwa akumakumana mwa museri kuti akambirane njira zophesera kapena kuthawisa umboni komanso kubisa zinsisi pajatu musayawalire kumene kuja kunaso wa 900 billion ku Admark. Choncho inu a DPP mukuyenera musamale kwambiri. Nkhani ina imene timafuna tikambirana lero ndi nkhani ya corruption, makamaka ku Anti-Corruption Bureau. Kwa ineyo ndi Amalawi ambiri tikuona ngati Anti-Corruption Bureau ndi bungwe limene la anthu oyipa kwambiri, manjanjawidi. It's just an organized crime. Ndicho linga kuti muziabera Amalawi aziba ndalama za Amalawi. Amene chiyambireni cha bungwe limene lili palibe chimene chinachitika apo kumanga munthu olemera. Ngati anthu amamangidwa ndi Anti-Corruption Bureau, amamangidwa ndi anthu osauka, anthu amene alibe china chilichonse, koma mukasatira kwa anthu olemera amango akhululukira milandu. And why should we continue to have Anti-Corruption Bureau that does not work? Why? Anti-Corruption Bureau that is just eating taxpayers' money for nothing. So ino a DPP pamene mukuyendesa boma lanuli mukuyeneranso muyang'ane kwambiri Anti-Corruption Bureau imene chiyambireni time in memorial. Palibe chimene yapanga kuzafika siku la lero chimene amaziwa iwo ndikunama kuti amugwira munthu wakuti pakali pano pako muzenga munthu wakuti milandu, koma milandu yo simapita kwina kulikonse. Nthawi zonse anthu akumatenganso ndalama zawo ndikumalipira anthu aja. Mukuyenera musamale kwambiri. Musamale kwambiri ino a DPP chifukwa mukapitiriza nchitidwe umene omasiya anthu amene osapereka punishment, osapanga audit, siku lina muzaona ngati ni mbanda kucha. Koma izi ndiyo ndakuuza ni mukuyenera musamale kwambiri chifukwa anzanu awa sakugona, ndipo ayika ma measures ambiri, ayika ku Capitol Hill anthu wawo, ayika ku Office of President anthu wawo, ngakhale ena amene swali nyumba za boma ngati kusanjika, ku Chikoko Bay, ku Kamuzu Palace ku Nzuzu, anthu amene ajawo ena ajakuana mizira ngati analemba ntchito ya boma, koma wali a MCP akufuna kuti azitenga zinthu azipereka kwa iwo ngati strategy yawo. Musamale kwambiri. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.